Maniitsormiu Ole Zeeb Skifte illoqarfimmi avatangiisiatalu avammut takornarissanut nittarsaannissaa ukiualunni eqqarsaatigiuareerlugu maanna takornarialerisutut aallartiarfimmi inissisimalereerpoq. Aallakaatitassiani marlunnik immikkoortulinni Ole Olellu suliai aallaavigalugit sammisassavagut. Maajip qaammataa naalluinnalerpoq ukioq mannalu 2022-mi imaq sikusarluni sila nillersimaqaaq, sulimi Maniitsup kangiatungaani nuna aputeqaqaaq, tamannali uniffigineq Olep takornarialeriffigitertagassaata ilaa alakkartilaarniarparput. Maniitsumiit minutsit 15 missaanni ingerlarujoreerluta Qaqqarsuup illerfimmik taaguutillip avannaatuninnguani tasiusartaata iluatungaaniippoq taserujussuaq inussui tasersuannik atserneqarsimasoq. Piffik tikitarput pillugu Ole aperaara. Ole, tassa maannakkut nipaassuup ataani, sumiittuununa maannakkut? Tassa takornarissanik angallassivigisartakkama ilaaniippugut, ungasinngisaaniippugut. Inussui tasersuanik taaguuteqarpoq una angallassivigisartagara. Nuannarineqartorujussuuvoq takornarissanik. Tassa tappinnga tasersuaq ilummut aamma takingaatsiartuugunarpoq. Sermillu kangerluata qinnguata tungaanut qanoruna tikingajaasarlugu. Aa, qinnguata tungaanut sermeqarpoq. Tassa eqqaamanerlunngikkukkit 5,5 kilometer missaaniippoq. Qanga tamanna ornittalerpiuk? Takornarissanik takorluugaqanngikkallaratta alakkallattaartarnikuuarput kisianni. Takornarissanik angallassisalerama tassa piukkunnerpaasannut ilaajuaannarnikuuvoq taanna. Aa. Aamma majuarfigalugu nuannertaqigami. Tikinneri tamaasa qalipaatit allanngorsimasutut ittarami. Aa. Tassa maannakkut aqaguagunnguaq maaji naassaaq ukioq 2022, 2022. Suli sikuuvoq aana tasiusartaa. Sulilu ilummungaatsiaq sikulu saattoorpasinnani. Taakkununnga niusarfiani, tatsiaq taanna niusarfiani soorlu 100 meteri arlalialuusut. Sikungaatsialaarpoq ornittarnerani qanoq eqqarsaatigaajuk, ukioq manna aamma issilaarunaratta? Aa, tassa utaqqingaatsiartariaqassarpasippugut sikuernissaa eqqarsaatigalugu. Kisianni kiatsippat nalunarumaanngilaq imaassinnaavoq sikueriataartoq. Qilanaaqaagut kisianni ornittalernissaanut. Aa. Kisianni nipaassuaq upernaarpalaaq ullumikkut soorlu. Aatsaat ukioq manna taama iluamik upernaarpalaalaalersoq. Ila, ila. Taamatut takornarialerisut tassa aallartisartuugutit pinngortitaq aallaaviginiarlugu taamatut aalajangersimavutit. Soormita taanna aallaavigerusussimaviuk? Tassa pingaartikkakku nunatta avataaninngaanniit tikittoqassagutta soorunami pingaartippara nunatta tassa misiginissaa, misigitinnissaa, takutinnissaa, taanna pingaartittorujussuuara. Oqaluttuaannartiguunngitsoq timitalerlugu takutinnissaa uanga pingaartittaqaara. Nammineq pinngortitamiittarninni qanoq eqqissinartigisarnera iluarisuugakku. Tassa ukiualuit matuma siorna nali eqqarsaatigalernikuuara takornarialerineq aallutilerusullugu, aallartiffissat taakku, ujartorneri aporfissallu assigiinngitsut aqqusaartorneri peqqutaallutik, aallartinngikkallaalaarnikuuvunga piareersaqqaarnissaq pingaartinnikuunermi. Maani aallartisarniarninni Maniitsumi, Maniitsullu eqqaani periarfissat tassami qiviallattaasarsimavigit taamatut takornarialerissagaanni soorlu takutikkusussinnaasat? Tassa siullertut taakku eqqarsaatiginikuuakka sumiiffik nalunngereerikkakka, ilisimareerikkakka, nammineq angallavigisarnikuusakka, angallatiffigisarnikuusakkalu nammineq. Taakkuupput uannut isumassarsititsinikorujussuit, takornariartitserusunneq eqqarsaatigalugu. Soorlu suusinnaappat? Timmiaqarfippassuaqarpugut Maniitsup eqqaani, kangerloqarpugut arlariit, tatsit, pisuttuarfissat maani nunatimaani pingaartumik, ataasiinnaanngitsut. Kusanartorpassuupput, piukkunnartorpassuullutillu. Uagutsinnut nalinginnaasorujussuupput ukiuni kingullerni qipoqqaat isiginnaartarneri soorlu. Tupigusuutigivallaarunnaarnikuusagut avataaninngaanneersut nuannarisartorujussuugaa nalunngilara. Aamma taakkuupput sullissininnut atatillugu saaffiginnissutaagajunnerpaanut ilaasut, qanimut takunnikkusuttut qipoqqarnik. Amerlalaartut saaffiginnittarput taakku pillugit. Sunaava taakkua misigisartagaat illit malugisartakkanni soorlu qipoqqarneq taamatut qanillillugit malinnaatitsileraangassi? Malinnaatitsileraangat angallassigaangavit? Tua immikkuullarisutigisarunarpara uku pingaartumik takornartut, aatsaavissuaq takusut taamatut qanimut. Qanoq angitigineri, qanoq ilaasa ersigingajattarpaalluunniit aamma tupinnanngilaq tamanna. Tassami uagutsinnut umiatsiaaqqami aamma angalalluni aamma mianersorfissanngortarami ilaatigut amerlasarnermik maani Maniitsup eqqaani. Aamma nalunngilara aalisartut bundgarnersornermut akornutaagajuttorujussuanngoqqasut piniutiminni annaasaqartut arlaqalerput ukiuni kingullerni. Namminersortutut aallartisarnermi pilersaarusiorneq pingaaruteqartuusoq Olep eqqaavaa. Siumut pilersaarusiorniarneq sullisseriaaseq qanoq ingerlatissanerlugu siumungaaq pilersaarusiorniarnikuuara soorlu takorloorniarsaralugu taamatut sullissiguma qanoq inerneqarumaarnersut mianersorfissaasinnaasut misissornikuuakka aamma ukiut kingulliit assersuutigalugu nammineq taamatut takornarialerinermi sullissinermi ukiorpaalunni misilittagaqareersut apersornerisigut isumasiornerisigut paasiortorpakka suut mianersorfigissanerlugit taavalu suut amigaataanersut, taakkunannga tusartarlugit aamma isumassarsinartorujussuusarput misilittagaqareersunik oqaloqateqalaarneq oqilisaataangaatsiarlunilu. Joo. Tassa periarfissanik ujartuinikkut paasinikuuara, periarfissaasoq taamatut pikkorissalaarneq akuttugaluarlutik kisianni periarfissaapput ujartuilaaraanni. Aamma Pingaarutilerujussuartut inissisimavoq taanna aningaasaqarnerup ingerlatsiniarnermi immaqa ilisimasalimmik ikiorteqarnissaq aamma avaqqukkuminaatsorujussuuvoq nammineq taamatut ilinniagaqanngikkaanni revisorimik atuinissaq. Naatsorsuuserinermut pikkorissalaarneq taanna iluaqutaanikorujussuuvoq qanoq aningaasat kaaviiaartitat ilusilersornissaat, soorlu mianersorfissaanersut, soorlu qanoq atorneqarnissaanut siunnersortingaatsiarpunga imaluunniit pissarsingaatsiarpunga taassuma pikkorissarnerup iluani. Kisianni taamaakkaluartoq pikkoriffiginngikkaanni taavalu piffissarujorujussuaq atorusunngikkaanni isumaqarpunga aamma sullitat iluamik sullinniaraanni revisorimik sulisitsiinnaraanni aallukkusutat aamma oqinnerusumik ingerlanneqarsinnaavoq. Ole takornarialerilluni aallartikkami annertuunik pissaartunngikkaluarluni pioreersut atorlugit aallartisarpoq. Taakkua aallarniutigisakka tassa pigeriikkat, tassa Maniitsoq Qeqertaavoq. Kisianni takornarissanut periarfissaqareerpoq. Atorneqarnissaminut utaqqiinnarpisuttuarfissat, unnuiffissat, illuaqqat, assigiinngitsorpassuupput periarfissat, aamma naatsorsuutiginngilluinnakkat avatitsinninngaanneersut inuit takkuttartut, uagut ulluinnarisatsinnik misigisaqarusuttut. Taakkuupput aallarniutigisakka, taava tassanngaanniit ineriartorterusaarnikuuakka, sullissineq siammasinnerusunngorlugu annertuninngortikkiartorusaarlugit. Taamaalillunga aamma nunatta avataaninngaanniit suleqateqalerneq taanna ingerlatarilerpara. Qanoq taanna aallartippiuk tassami, taava suut suleqatigiissutigisassagissi soorlu nunatta avataaninngaanniit suleqateqarluni ingerlatsineq? Nunatta avataaninngaanniit suleqateqarnermi ingerlatsinermi una periuserivara siullermik soorunami nassaartariaqarnikuuvunga suleqatiginnikkusuttumik. Taavalu uanga sullissisarninnut naapertuuttumik taamatupajaa aamma soqutigisalimmik nassaaqqaarnissara pingaartinnikuuara aamma iluatsinnikuuvoq ukiunut tulliuttunut pilersaarusiaqarpugut arlaannik nunarsuarmi pissutsinik akornusersuisunik takkuttoqanngeriarpat isumaqarpunga iluatsisimaartorujussuussasoq. Suunuku akornutaasinnaasut soorlu taamatut takornarialeriniaraanni? Takornarialerinermi akornutaasinnaasut soorunami nunarsuaq tamaat eqqarsaatigalugu soorlu ukiuni kingullerni marlunni, ukiut marluk siuliini corona pititsinikorujussuuvoq, taanna killiliingaatsiarnikuuvoq, kisianni aporfiginagu ingerlaannarnikuuvunga upperalugu taava qaqugu unikkumaartoq, aamma taamaaliuvoq killilersuutit atorunnaarput, aamma malunnarpoq saaffiginnittut amerleriapiloortut, killilersuutit atorunnaarsinneqarnerata kingorna. Aamma soorunami suli ernumanarsinnaagaluartoq pissutsit aamma allanngoriataarnissaat, nunani allani massakkut pisut aamma pissanganartorsiortitsillattaarput, suna tamarmi akitsorujussuarsinnaasutut isikkoqarpoq maannamut, kisianni neriulluaqaanga ukiuni tulliuttuni. Ukiuni arlaqalersuni nunatsinni takornarialeriniartut aallartisarnerminni siunnersorneqarnissamik pisariaqartitsigunik saaffissaqarsinnaasarput, soorlu Qeqqata Kommuniani najugaqaraanni Arctic Circle Business aamma taamatut atorneqarsinnaasoq. Ukiuni kingullerni periarfissanik ujartuininni soorunami tamakku nassaariortornikuuakka periarfissat siunnersorneqarnissamut saaffigineqarsinnaasut, suliffeqarfimmi aallartitsiniaraanni assigiinngitsunik takornarialerineqassaajunngikkaluartumik aamma nalunngilara siunnersuisartut. Soorlu suut? Arctic Circle Business taanna siullerpaamik saaffiginikuuara, taannalu aqqutigalugu aamma periarfissat allat saaffigineqarsinnaasut paasiortornikuullugit. Ulluinnarni takuniajukkagut, tusarniajukkagut, tassami misissuilluarnikkut, putusiuinikkut tamakku paasiortorpakka aatsaat. Qanoq iluaqutigisimatigigaat taamatut aallartisarninni taamatut siunnersuisartut nunatsinni periarfissaasut soorlu Qeqqata Kommuniani uku Arctic Circle Business aamma maani immikkoortoqarpoq. Oo, tassa. Arctic Circle Business eqqarsaatigissagaanni siunnersortitut atorluarnikuuara aallaqqaammut, tassa aallartisarninni nalornissutigisanni apeqqutini assigiinngitsunik akissutissanik pissarsiffiginikuuara, taava tassanngaanniit annerusumik atoqqinnikuunngilara. Politikerininngaanniit oqaatiginiarneqartarpoq, ilaatigut pisariinnerusumik aallartisartut nunatsinni periarfissaqarsinnaasariaqartut aallartisarnerminni pisariaqartitaminnik suugaluarnersunik. Taanna arlaatigut eqqarsaatersuutigisarpiuk? Ilaana pingaartumik aallartisarnerma nalaani tupaallaatiginikuuara saaffigisinnaasat aallartisarnermi sumiiffiisa nikerassusai soorlu immikkuutitaarneri taakku aallartisartuulluni paatsiveerunnartorujussuartut inissisimapput. Tassunga saaffiginnikkaanni sammisaq taannaqqissaaq pillugu allamut saaffiginneqqittariaqartuaannarni taanna aallartisartuulluni pisariusorujussuartut isigivara. Aamma tupiginngilara uniinnarfigineqartassappat aallartisartuninngaanniit. Soorlu matu immaqa ataasiinnaassuuguni aallartisartuulluni oqinneqarsuussagaluarpoq. Immikkuutitaaratik. Inussuit Tasersuaniit ingerlaqqikkatta avannaannguaq silaillu nikialaarpoq. Tassami upernaaq manna maaji naalluinnalersoq ulloq taanna immiussiffigisarput tassaagunarpoq ukioq manna 2022-mi silap upernaarpalaarluarnera siulleq. Arriissunnagu aliannaarsaalaajutigaluta sermillup paa tunaartaralugu ingerlarujooreerluta illerfiup ataani ikerasattaani Olip ernera Inunnguaq aalisarusutsaammermat tamannalumi saarulleqallaqqissut ilagimmassuk Inunnguaq misiliivoq. Inunnguaq, sunnialerpit? Kia pissai? Aanappit? Qaa pisaqaat? Tassalu limukarluni qasseras. Ha? 5 meter? Ila. Silagissuaq upernaarpalaaq. Kiumanngillaat attorpaa. Naak, qaa pisaqariat? Immaqa annarsittuutit. Naak. Seqineq nuilaarniartoq kissattupajuugut. Tassa tamanna pilissuusaraluarpoq. Aarit. Pisaqarpit? Kak, kak. Naak, suna saarullit? Ai, kusaana. Uaguna. Sunaana? Kanaajoq? Aa? Sunamita? Saarullik. Julang. Oj. Filmiliummut apungajaat saarullissoq. Aana iluanaaq. Saarullerujuk. Assa. Asulu. Illuariussimavaa. Pisaqartoq. Takornarialeriissagaanni arlaannilluunniit namminersortuulluni pissagaanni nalilersuijuarnissaq pisariaqartartoq Olep oqaatigaa. Aa, ilaana. Taanna atorluartorujussuuara, ukiut siuliini aatsaat aallartikkaluarlunga ukiup aappassaanut ingerlaninni, misilittagariikkat, aqqusaariikkat, sullissinerit, iluatsittut, taavalu immaqa iluatsippallaanngitsut, aappaaguanimut allatut ilusilersorniartarpakka imatut paasillugu pitsanngorsarlugit, sullitta eqqarsaatiginerullugu. Isumassarsiorfiusorujussuuvoq ukioq siulleq. Aamma pissarsiffigingaatsiarpara ukioq siulleq. Tassa taanna aallaaviusorujussuuvoq aappaagumut pilersaarusiorniarninnut. Ukioq mannalu misigiumaakkat, sullikkumaakkat aamma taakku qularnanngitsumik ukiuni tulliuttuni ilusilersueqataasorujussuussapput.